lang gale. Dulang ho lahai 020 bosat ave thangta. Council pen hai? Ang pini, Kong kilo pusi hem ikim si alang bang. Hala kali. Okay, ini hem aso. Ju Puti Tabor. Press meet kepha sore along nangdun halo man. Kali bola ke. La ka Rongphar po. Nelitum theklonglo, nangli hem a-condition ta me-o-e. Tebon sitame nangli lapu-an ning kehang lapen komat akerap koson pensi nangli koson keledun iklo? Neling laso a-game kedun cheng ke alangli lekthe sangho nanghumri pen. Amatsi Diphu a-game along nangpaludunlo. Lasi non nangke laso a-game along ludun chok pen ne hem asor, ne hem asor si bisi nangkejurdunlo la game along abangke. Lasi ne ta lasi nangjurdun pen ne ta bor-i pen dunbom dunbomlo lasi. Nangli hem asor amen abangke? Neli hem asor amen ke Sonro Teron, Sonro Sing Teron. Dukpik seta neli hem asor nangke-support pen ajoksi non ahin ahin kedun seta ekdom pini ahormu chejor pen seta lasi kedunbomlo non ta. Nangli hem asor sitame nelitum arjulong isi hini a-medal longdunpo, alangli tame kepathu ahin aning hangbom, alang koson lonte? Kapathu ahin aning hangpiklo, aplang ta bor khela ma school along ta alang alangli arpu chodun. Secretary. Sitame nangliphan si bisi, bisi pi nangkejurdunlo lasi alangli abangke. Alangli abangke dunthedet nephan abangsi nangkejurdunlo. Nelitum abirta longthu je non South Korea along isi Master Game kepadoji pu along. Haladak sitame nangli kedunji pu alap nelitum long. Sitame non nangli kachesik koposon lo nangli hadak? Neli hadak kedunji aphan ke neli ke dunvekji pusi ko-an ne kemang chepaduk. Neli hem asor ta ko-an nangkejur, adap prang dap prang ta neli ta adap prang dap prang practice ta kaita tengne lo. Neli hem asor sang ke ne apine thursila jin hus ta dah pupo neli hem asor nangjaponpo. La-an bor-ilo si non kedunji aphan an ta chesiklo, poisa ta donrap. Kute along chehangsi neli kedunji aphan sob chetheklaplo. Seta koson lone, ne kopai tong kavelo ne, mate koson ne lahai a-document mokha tong chokche ne neli abang dunlongdetlo. Nangliphan abang nangvaiponpedetlo. Koson lone, nangvaiponpelo ne, mate koson lone, neli abang dunlongdetlo sangko kadokave atum abangke. Hadak an seta dunlaplo. Anke neli novel lo neli ta neli ning runhuplo. Alangli aning kehangpik pen avoiphit sitame alangli kedunji pu chesikpiklo, tangka poisa ramrong sitame alangli chebor-ilo lapen elong longni sitame alangliphan akerap sitame nanglelo pusi nelitum birta longlo. Sitame alangli non South Korea along Master Game along abang dunlongledet apot alangli ningduklo pusi nelitum aphan pachini. Sitame alangli ne abangke bor-ipiklang non sitame alangli adapprang dapprang neli sitame anisi nini alangliphan thekponlong. Dak Dillai lapen Hanjanglangso an sitame alangli nangkatjet nangkatjet eti. Dillai lapen Hanjanglangso an ke kekomnei kejumnei sitame kilometer 40, 45 an bak doji. La-an sitame alangli kabor-i jo lapuson. Lapuson ke ilitum Karbi Anglong along neli ke non delang la ketheklong. Alangli anvet lang ma puta pudet meme. Dolang tahai mene sitame alangli lapu-an si kebor-ilo. Tangte nangli ahoklo nelitum nangtheklong anisi nini lason nangtheklonglo, nangli adapprang dapprang kekat Hanjanglangso an anta vang. Lason ahut nangli kopuson lo nangli kopuson si la-an kehelo kekat jadi tila. Koson neli ta ekdom la practice rapon ne pine kat unjatlo neli ta anisi dak pen suri hajan an palilo pali pen ho pu pen vangthu Lukhiyan an mat gari nangdunjilo. Adap vang ta neli ke katlotlo kaita. La Hidipi dak an veke thang alam avelo. Non anta lo. Non jongsi kevangji apor ahut nangliphan nangvaipon pulote nangli dunji ning hanglang ma? Neli kedunji kalilo, non kedunpo si pini ne registration kori-etlo. Oh, non kedunlang pu alam si. Kachesik ekdom non chis non dun-etlo pini, train a-ticket, ma flight le dunji ta ticket, registration poisa pini thonam-etlo. Oh, hopu dunlongdet pusi ne ke pu ako dunthulang pu alam anlo neli abangke. Ning ongsi. Ning hangpiklang alangli sport rathu lasi la alanglitum alangliphan ason son abangke Karbi Anglong Sport Association atum sitame langpon nangji, ingvaipon nangji, alang ning kehang atum aphan abangke avarsai un-an pen abangke pipon nangji. Jongsi kevangji arni nangliphan lapuson thakthak, Karbi Anglong Autonomous Council pen, kopine offer, mane, kopine ahirjume lapuson, kopine ison bak nangsot pute nangli chodengdunji ma? Oh, nangsot pute chodengdunji. Sakuri ason pine, oh, klemut, ason. Klemut pute chodengdunji. Ta nonke mojok ta lahai ke nang-arju abang avelang he. Khela kethek pine lapu ta nang. Hadak ke nangkarcho pine abang ke chetheklonglelang. Tangte ne, nangliphan lapu-an nangkejurdun labangso kepathu, keparongro, mane sports anatthu nangkebor-idun, nangli chor, nangli hem asor. Ante la-an nangkebor-idun pen alangli kopine sakuri pine son keklem do ma? Sakuri klem ave, neli hem asor ke sakuri ave. Sitame nangliphan abang ke lapuson, kosonsi nangkerapdunlo ante? Nangkerap mane nelitum abang ke longle pine la asau thengpi do, penang an abagan, la non neli kedam anta thengpi si nangkejorpidun. Lasi so poisa pen long pen donrap lason hangponpo, lasi donrap ta bang nangpilo. La neli puriar atum he. Chirung chirek lapen kangdat katulo pensi nangliphan, nangripidunsi nangliphan, nangpidundunlo he. Tangte la ante nangli, hem, osomar abang ko-anlo nangli? Neli ke osomar bang throksi. So arlo bang throk, sopinso inut. Neli hem asor ta korte ave inutvet. Ante la nangli chor lapen nangli somar to anta, kepathu kerong run thu aning hang ma? Neli somar to anta neli asonthot aning hangpik, neliphan ta osomar atum ta nangjurunlo, neli hem asor ta nangjurunlo. Neliphan ke. Ante nelitum arjulong nangli sopi sitame, football kepathu nathu aning hang-o pu? Hang-o. Aning hangpik anlo, non ta lasi Diphu dokoklo. Dak charlibomlo, nani pu dun nangji pote dunbomlo. Amen abang Joha Teronpi pu. Yo ka theklongji. Langlo, la, alangli sopilo, la football kepathu nathu, Joha Teronpi pusi pu. Alangli tame football kepathu aning hang-o pusi pu. Lasi alanglitum ahem masi, sports mane kepathu ahin aning hangpik ahemlo. Lasi lason atum aphan ahem abangke, Karbi Anglong Autonomous Council atum pen tame kelangpon nangji abangke kenangsotlo.